Rimanyag, Kimulay, ken imaringaw-ngaw ti lugar, apaman anang rugi iti grand opening of festival, Tall and Proud Abra iti Abra Sports Complex. Saan na mailibak ti Engrande ken kinapintas ti stage. Sakbay ti formal a panagluka ti selebrasyon na ipresentar dagiti opisyal manipod iti naduma-duma nga ili sinarunwan dagiti department heads ti gobyerno probinsyal nga indulwan ni Acting Governor Attorney Russell Bragas. Dimaray pa iti panagrambak ni DSWD Undersecretary Denise Florence Bernos Bragas, PCCG Commissioner Attorney Marco Bautista, ken DOJ Undersecretary Raul Vasquez. This year's Kawayan Festival theme is Kultura Susteneren, Arapap Intay Lagayen, Progreso Abrasaen. This reflects our unwavering commitment to our forefathers and former leaders' dream and vision of a healthy province, thriving with latitude comparable, if not better, than our neighboring provinces. This is also the essence of the recognition we are to bestow tonight to our outstanding municipalities and barangays as a recipient and passers of the very prestigious SGLG Award from the Department of Interior and Local Government. Igem ti Maysa a Kawayan, opisyal na nalukatan ti selebrasyon ti Abrenian Kawayan Festival ken may ka 108 founding anniversary iti probinsya. Sumagmamanomet nga agtutubo tinangibida ti tradisyonal at tingyan dance ken ti Gen Z dance. Napadayawan ken ay kanti plaque dagiti 57 a barangay and national passers ti SGLGB ken innem nga LGU ang national awardee ti SGLG 2024. Pamadayaw daytoy kadagiti barangay ken ili nga daan napinta sa performance ken serbisyo iti naduma-duma nga aspeto babaen ti DILG. Kadagiti padak nga barangay officials, I encourage you to stay true to the requirements of the SGLGB. It is not just about passing an audit or checking off a list of requirements. It's about providing excellent services to the people we serve. It's about being transparent, efficient, and responsible to the needs of our communities. They give you the award as an incentive, as an honor and recognition to your municipality, and to be an example for the rest of the other municipalities. Naikanan anay a pamadayaw iti ili ti danglas gapoy ti panakagunod dagiti amin na 7 a barangay ti SGLGB Award. Sinabayan ti Abra High School dancers tinaipangeg a Baro a Kawayan Festival 2025 theme song. Napatangad pa dagiti naruway nga brenyos gapo iti electrifying drone show. Ada dapat rin magsakti kick-off ti selebrasyon iti presensya dagiti celebrity artist kas ni Geneva Cruz. The Voice Kids Season 4 Grand Champion Vanjos Bayaban. Kenti Kaposo artist ani Christian Bautista. Naglepas ting grande a panagluka ti selebrasyon ti Abrenian Kawayan Festival 2025 babaen ti fireworks display anang tedranyag ken kulay ti tangatang ti probinsya iti Abra. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.